Сунтаарга Бүлүү федеральнай суол үлэһиттэрин спартакиадата ыытылынна. Манна сэттэ тэрилтэ бэйэтин хамаандатын туруорда. Кыттааччылар эт-хаан өттүнэн кыахтаах буолан, хас биирдии күрэхтэһии үрдүк тыҥааһыннаахтык ааста. Ньургуйаана Харчасова сырдатар. Суол хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин спорка көҕүлүүр сыалтан спартакиада тэриллибитэ үһүс сыла. Быйылгы күрэххэ Бүлүү суолун көрөр-истэр сэттэ хамаанда кытынна. Доруобуйаны көрөөһүнүн, иккиһинэн суол тутуутун үлэһиттэрин профессиятын бу пропагандалааһыҥҥа киирэр уонна коллектив түмээһиҥҥэ тэрилтэлэр бэйэлэрин истэригэр киирсиилэрэ эмиэ наада диэн основной ыаллара хоруттара ити үс буолаллар. Суолу тутааччылар үгүстэрэ эр дьон, ол эрээри кинилэр ортолоругар эдэр кыргыттар эмиэ бааллар. Холобура, Айыына Гурьева Сунтар-Автодор солбуллубат механига. Ыйыталаһааччылар хайдах кыыс механик тыһыдьаан дьэ киһи интэриэстээх буоллаҕына хайдах баар үлэлиэн сөп. Спартакиадаҕа спорт араас көрүҥнэригэр күрэс былдьастылар. Ордук тыҥааһыннаах киирсиилээх волейбол күрэҕэ икки күн устата буолла. Канат тардыһыы, ыраахха ыстаныы уонна бары оҕо эрдэхтэн сөбүлээн оонньуур куоталаһар көрүҥнэрбитин суол үлэһиттэрэ кыайа-хото туттулар. Күрэскэ маҥнайгы миэстэни МУАД хамаандата ылыаҕын ылла. Суол үлэһиттэрэ эһиил Мирнэйгэ күөн көрсүөхтэрэ. Ньургуйаана Харчасова, Дмитрий Попов, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.